បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅវេលានេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទមួយទៀតបាទលើកយកមកជម្រាបជូនបងបងប្អូនប្អូនទាក់ពិសេសតាក់ទងជំងឺទឹកនោមផ្អែមបាទថ្ងៃនេះលើកពីរឿងទឹកនោមផ្អែមម្សាទៀតពីព្រោះមូលហេតុដែលលើកម្សាទៀតនេះតាមពិតលើកច្រើនដងហើយដោយសារតែមានមនុស្សជាច្រើនដែលបានកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមហើយអត់បានយល់ឲ្យច្បាស់ទេបាទអត់បានយល់ឲ្យច្បាស់ដូច្នេះការយល់មិនច្បាស់នេះនាំឲ្យមានការដោះស្រាយហ្នឹងគឺថាអត់ចំគោលដៅណាហើយជំងឺចេះតែដាបទៅមុខហ่ะបាទចេះតែដាបទៅមុខអាហ្នឹងតែជាបញ្ហាហើយមូលហេតុដែលអត់យល់ច្បាស់នេះបើជាទូទៅមនុស្សហ្នឹងមិនព្រមរៀនមិនព្រមស្ដាប់បាទមិនព្រមចង់ចេះនេះវាជាចំណុចសំខាន់ប៉ុន្តែមួយទៀតអ្នកខ្លះក៏ស្ដាប់ដែរប៉ុន្តែមិនយល់ហើយមូលហេតុដែលមិនយល់ហ្នឹងដោយសារតែពេលខ្លះយើងនិយាយភាសាសាមញ្ញថាចេះមិនដល់យល់មិនកើតអាហ្នឹងក៏វាត្រូវដែរភាសាហ្នឹងអាចចេះមិនដល់យល់មិនកើតហ្នឹងក៏ជាចំណុចមួយដែរតែបើយើងព្យាយាមឧបមាថាលើស្ដាប់ម្ដងអញ្ចឹងអត់យល់ឬក៏យល់បានខ្លះអញ្ចឹង 20% អញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងយើងស្ដាប់2ដងស្ដាប់3ដង4ដង5ដងរហូតទៅដល់យល់ទៅអានគោវាប្រសើរណាវាប្រសើរជាជាង0 0ឈឹងបាទហើយឥឡូវនេះខ្ញុំបាទលើកប្រធានបទម្ដងនេះពន្យល់ស៊ីជម្រៅទៅលើចំណុចនឹងតែម្ដងជាពិសេសមូលហេតុដែលបង្កណាមូលហេតុដែលបង្កបញ្ហាជំងឺទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងបាទសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើចំណុចហ្នឹងឲ្យបងបងប្អូនប្អូនហ្នឹងបានជ្រាបសារជាថ្មីបាទហើយសង្ឃឹមជឿជាក់ថាបងបងប្អូនប្អូនដែលបានស្ដាប់ហ្នឹងគឺថាយល់ឲ្យបានច្បាស់លើកនេះបាទអញ្ចឹងសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC បាទក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍ជាង20ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលបាទមិនងាយទេបាទបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផល3នឹងកត្តា3នឹងរួមគ្នាពិបាកណាស់ភាគច្រើននឹងដោយបានលើកឡើងដដែលៗអញ្ចឹងថាអ្នកខ្លះមានផលិតផលហើយមិនគ្រប់គ្រាន់ទៀតចំណេះដឹងហ្នឹងបន្តិចតួអញ្ចឹងទៅមកធ្វើលក់ផលិតផលហើយដល់អញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យការដោះស្រាយហ្នឹងអត់ត្រូវទេបាទការដោះស្រាយហើយការនិយាយវាជាតែនិយាយហើយពេលខ្លះរឿងគេនិយាយហ្នឹងអ្នកខ្លះក៏ចំណេះដឹងមិនសូវមានបើប្រកែនិយាយបាទចេះតែនិយាយតាមគេឲ្យចឹងទៅអាហ្នឹងក៏ជាបញ្ហាជាមិនថាអាក្រក់ដែរត្រូវដែរដល់ល្អដែរប៉ុន្តែឲ្យស៊ីជំរៅឲ្យស៊ីជំរៅអានេះជាបញ្ហាអញ្ចឹងចេះលក់ផលិតផលទៅហើយដល់វាមិនត្រូវវាមិនអីចឹងទៅក៏ទៅតាមហ្នឹងបាទអ្នកឈឺនឹងចែកតែងតែស្វែងរកហើយការដែលជ្រើសរើសមិនបានហ្នឹងមកពីយើងវាអត់យល់ផងមកនិយាយតែខ្លីមកថាយើងខ្លួនឯងអ្នកឈឺហ្នឹងគឺអត់យល់ដល់អញ្ចឹងជ្រើសរើសហ្នឹងចេះតែខុយចេះតែខុយរឿងអ្នកផ្សេងគេផ្សព្វផ្សាយយ៉ាងម៉េចគេនិយាយយ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងវាជារឿងរបស់គេផ្សព្វផ្សាយជាការនិយាយរបស់គេប៉ុន្តែសំខាន់ខ្លួនយើងយល់អញ្ចឹងបានថាសំខាន់ណាស់ចំណេះដឹងនឹងសំខាន់សរុបរួមណាក្រុមហ៊ុន ABC បញ្ជាក់ជូនបងបងប្អូនប្អូនថាយើងមាន complain ទាំង3ហ្នឹងបាទមានន័យថាបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនឹងមានចំណេះដឹងនឹងគឺថាគ្រប់គ្រាន់តាមរយៈបទពិសោធន៍តាមរយៈការរៀនសូត្រណាគឺថាមានគ្រប់គ្រាន់មែនផលិតផលមានគ្រប់ទៀតមិនមែនយកផលិតផលប្រឆាត់ប្រឈៀងព្រាវព្រាវយកទៅដោះស្រាយអត់ទេបាទនឹងសូមបញ្ជាក់ជូនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនប្អូនអាចនឹងផ្ដល់សេចក្តីទុកចិត្តបាទមកកាន់ក្រុមហ៊ុន ABC ប្រសិនបើមានបញ្ហាសុខភាពដោះស្រាយតាន់ចេញសូមអញ្ជើញណាបាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC តែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទផ្ដល់ចំណេះដឹងហើយចំណេះដឹងហ្នឹងគឺយើងផ្ដល់តាមរយៈប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយគឺ YouTube បាទបងបងប្អូនចូលមើលតែ YouTube ទៅ
bà chấm nét đăng nâng nâng ở YouTube nâng cứ quay channel bọc cơm hồn EBC EBC bình lưu sốc hợp hiệp bà EBC chia phía xa ông khlê nế hay đọ khlê tích tớ ở xó khmai huynh bình lưu sốc hợp hiệp bà nâng anh chơi chôn mơ cho bà xin bọn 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 trâu cá bà đọc sài sốc hợp hiệp nâng chơi chôn mơ cho bà thầy chấm nét phê nó có dân miền đại dân miền phê nâng cứ bay phê vậy nó và cứ EBC đọ clear tấu bình lưu sốc hợp hiệp và EBC bình lưu sốc hợp hiệp mất đồ YouTube đài phê nhận tại mùi phê mùi YouTube nè mùi tiết phê bán ly hư và bán ly hư nâng có dân miền phê nhận mùi tiết sao là tăng hay miền phê mùi tiết bán ly hư EBC nè và đây trong này Facebook dân miền bì và Facebook cứ bằng lì hợp phóng nâng bằng nhuận phóng chẳng là sao là tăng mùi là sao khmai mùi và anh chơi tầm nẹ tầm nóng tam page tam Facebook hay bởi chùm nẹ đánh complete tam YouTube và cửa môn EBC miền là sai ở than nộp tia lệch bì rồi hộp sập rồi mùi phá lệch mà rồi hà sấp khói mùn tì bếp bạc cô sơ mạ rứ hào thạp bếp lục xong chùm ngay bì rồi hà sấp mẹt và bệnh bà cô sơ mạc rưu có bệnh lục xong là lấy dân hạ bệnh bà cô sơ mạc và vì muốn nó hạ được bệnh lục xong nó cao như nâng bài chế bì rồi hạ sập mai đề và chẳng bệnh bà cô sơ mạc bệnh lục xong nó cứ nà thà nâu khẳng khẳng thấp bốn chiên khẳng cao spiên bằng bì mạc gà ra nó spiên bì mạc gà ra nó cứ spiên xâm đào tổ bố cho tông chanh bì bình bình nhá tại dân nâu nè tê nó nâu khẳng thấp bốn nâng khẳng cao nâng lấy tu rửa sáp bong bong ổn kẹt tôn máu lấy tu rửa sáp cứ miền sôn đọc pí cao sập bầm bấy đọc muối mà phầy bầm sôn đọc bầm cao sập bầm bấy đọc muối mà phầy bầm sôn bảy sập bầm bấy lấy bầm bấy cao bầm bấy đọc muối mà phầy bầm lấy không năng miền hơi đấy bong bong ổn ai tầm nẹt tầm nón tam propon tu rửa sáp năng máu bà cầm hôn nâng đo chia dụ bò ao chia cầm nứt nó ông pika đo sải tụi mình bà chẳng đi cứ chia ca chuẩn bị chun bằng bằng bồn bồn ở bàn chia điểm mà lấy chỗ tao đo bật thiên bắt nó yul ao bắt ông pí chìm ngưỡng từng đồng bài bà yul ao bắt ông pí chìm ngưỡng từng đồng bài hay đấy bạn sủng cật ngôn thầy yul ao bắt pí chìm ngưỡng từng đồng bài của men mà nuôi chăn ót yul nó đòi chẳng cả đo sải ở bàn xong bà cọp thì hay đó là bê dù tới ai chẳng ngư nâng với ngôn tớ ngôn tớ bộ tầng đồn bà em với mẹn chìa rương sru lên hả chẳng ngư tầng đồn bà em và đã cả nó score lần họp rồi tớ nè lần bầm bay rồi học bì anh chết ngò bái nè dũ kèng bê đồn slap khôi tùm răng nô mê chết nè chẳng ngọt bàn thế nâng khô thân nại chẳng cư sừng cọt ngôn vô lại chỗ bà và chùm ngư tầng đồn bà em nè xa chết mây nè chúng ngứa tương đồng của em chia chúng ngứa bằng hai dòng bì cả cơn cầm rách chết có nồng chiếm lớp bì cầm rách thoa mặt đà kì nế nâng dân dô lại bởi dây bì dân dô thả ưng lớp chết có nồng chiếm lớp bì cầm rách thoa mặt đà nâng cứ thả bong bong bồn bồn thô lọt nâng đăng ai chúng ngứa tương đồng của em chia chúng ngứa rằm rầy rồi dạ bê dư ổng vầy hơi bờ mình dô lại chắc bắt mình dô lại chắc bắt thế nâng thay tóm ở bàn trâm trâu tế chùm ngư ní nâng bằng có bánh hà smok smế smok smán dàng khlăng nâ bí bạp xế bảo và nâng chẳng ấy ná chẳng bàn thà chùm ngư từng nôn bà em chê chùm ngư rằm ráy à nâng rằm ráy dương quay nhá bà ô bà lai cơ nhá nẹ cao ít pram chân năm đọc chân năm mà phây chân năm có miến bà à nâng dân thật đăng chân ấy chê bì xe ta cao ít hơi đó tự nôn phải em bình tùm hưng hơi cùng chăm bạch xua rô chia cùng chăm bạch xua rô thả mơ phía bà khi ông chia thế nè phía trả ơn mình dối trả ơn anh chẳng dân cùng xua rô chia xua rô thả thư mất cực rôn ở miền sốc hợp hiệp là ồ nâng bàn chia cả xua trầm trâu dân mình chẳng xua rô chia thế nâng chia thế và mơ phía bà khi ông chia thế tình nia chia thế ừ đang chán là bong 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 nẹt cào hay nẹt xua từ nia chia thì nắng nè nẹt nắng khmien yul thì bà ở miền yul bị hướng chừng ngư khôn ai cào đang tây anh nắng hói đây chụp pành hà chảo nè anh chẳng sum nô xua nắng xua trầm thả tá trâu phơ dạng nè cướp krong chừng ngư nhóm cầm ao về miền pành hà ngon ngon tổ mục
nè anh nắng nắng sầm nua trầm trâu ai dân xua rồi chia nắng ai được dòng sầm cọt nguồn chấm nói nắng phố miền mình đu nắng ọt dồi chán ba ấy cố thân nã đó cố thân nã đó đọp bê chơi tới bờ nhẹ kê dồi đang bật bật con kê mày tổ hiền bị chạy thật tình nia chia ba phố kê dồi bị chừng ngư nắng nè ấy đọp bê nhẹ thì mỗi mình dồi đắng thì pí nhẹ để trong bàn lối dòng tình nia chia chạy mùi cho pí ấy bị chia ấy vậy bà sống khán cứ cục cron chẳng đâm bay cục cron thử vô lại cho bà nè nắng ở đây sống cọt nguồn hay vô lại cho bà vô bị ấy vô bị mù là hết bằng co nó vô bị mù là hết bằng co chùm ngư nắng á tao chùm ngư nắng về bằng co lăng đòi cả ta ấy nè anh nắng ấy dừng thử vô lại chùm nói nắng mà chẳng sẽ làm vậy toàn đó chùm ngư từng nôn bán chỉ chùm ngư làm vậy thì dạ bị dùng quái như hơi bờ mình vô ở ba tế nâng thay toàn cái đấy nâng thay tóm ở bàn trầm trầu tế chìm ngư ní nâng bằng có bà nhà hát mộc mạnh khlắng bị bạp xìa bà cái đấy thay bà mình thay tóm cái đấy rư hào thật group chrome rư hào thật control control nế bà mình control với ở bàn là o tế nè cái đấy dừng ọt miền bà bịp xìa bà lấy control nó cứ control nâng ấy group chrome nâng ấy xìa bà dừng bà bịp cure ប្រព្រឹត្តត្រីតមិនអាយ៉ាហូហែណាចឹងអត់ទេណាជំងឺហ្នឹងត្រូវយល់ឲ្យច្បាស់ចឹងហើយសង្កត់ធ្ងន់បងបងប្អូនត្រូវតែយល់វាច្បាស់ហើយថែទាំវាឲ្យបានត្រឹមត្រូវណាជាពិសេសជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2ដែលលើកឡើងហ្នឹងរឿងទឹកប្រភេទទី2ព្រោះទី2ហ្នឹងជាជំងឺទឹកនោមផ្អែមកើតចំពោះមនុស្សចាស់ប្រភេទទី1អីខ្ញុំបានបកស្រាយរួចស្រាច់ហើយពីមុនមកណោះពន្យល់ច្រើនណាស់ប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងយើងប្រភេទទី2
đào mua là hai đấy mở mở mua là hai cao chứng minh tương đối với ai mới có cao là biển mạch insulin cứ chỉ ọ mốn đại miền tu này tí tấu lùm nâng chuyện score này insulin đại lứa lứa bị insulin đấy insulin cứ chỉ ọ mốn đại miền tu này tí tấu lùm nâng chuyện score tam rồi giá cá đặc score đặc chiết có tụ đốt bình chế nó không sạch đồng đầm bấy và cá ấn tham một bồn ừ, à đang ạ insulin nó cứ chia ọ mồn nè insulin nó giờ hà ta insulin ta cao na cao đồn bài nó cứ về bẹp bòn đằng insulin này cái chắc insulin này đấy bà này nè nó rút chắc insulin cái này chắc bạn pu này chẳng insulin nó cứ chia ấy insulin nó cứ chia ọ mồn nè đây bị tranh đôi lùm bên nè anh nói ngay ọ mốn nó về đặc nom chiết score nè tụt đột bị chạy cái nè đặc nom chiết score tranh pi sờ sai chiếm tụt đột bị chạy khi nông sạch đóng dương và cái anh tham ở pool hãy score về thoi chỗ nè score về thoi chỗ mình chắc mình nuôi dưỡng về miền cầm lăng miền tham ở pool rồi sạch score mình nuôi dưỡng năng nè chiết bài chiết ấy nó về cài tàu score ha đúng không hay score nó về rót chỗ khi nông sai chiếm nên chẳng insulin này nạp tránh đó lúc bấy nạp tránh insulin đầm bay norm score nâng tụt đốt bạch chạy sạch đống dưỡng và các bạn tham một bộ lạc cái đấy dừng miền cầm lăng đấy dừng miền cầm lăng và tỏa bị hộp bài hơi miền cầm lăng cái đấy và bộ bài nâng chỉ chuyện coi carbohydrate ơi ha carbohydrate nâng cài tàu score ở hơi nếu bây giờ dừng được tùa tiền chỗ tàu nó đấy hay score nâng nguyên men nâu khăn ông sai chiêm nâng là hồ đấy về tàu nó đốt bạch chạy sạch đống nó đấy ấy nè na norm score tới cứ insulin nè cái hào insulin đang chìm nè nghĩa đắc chỉnh chun chìa lan sẽ mẹ đắc chỉnh chun nè như vậy đừng khay chăng cho vận tải bờ insulin mình cướp còn té cả đắc norm score có mình ở đây cái này sao vậy toàn vận tải bờ insulin mình cướp còn té cả đắc norm score có mình ở đây norm ở score cao hơn nông chiêm chán hơi chiết score có hô tam tự nổ và bây giờ insulin với ọt cục nó chẳng score là ứng á score là ứng á khăn ông chiếm á vô thoa mà đá dân hô bà hà tứ nếu về cài xa để chiết co chiết em ấy thằng ọt thằng lại nó cứ thao viên thằng tấu chiết score hào thằng glucose nó khăn ông chiếm nhớ nế hơi score nó với tổ đột bà chế nó khăn ông sạch đóng tam để giác insulin chiến á norm tàu vẫn đọc bên score nâng với ọt cực cron là chết rồi nâu bê đề insulin với ọt cực tố cron chẳng ca bà chun score chênh tàu cao nâu tàu sạch đông chênh vì tàu sai chiếm nâng cứ ọt cực tùy
mẹ cứ ọt ọt đi nè nấu bê đè score nâng việt tư ọt ọt chẳng việt là ưng nông chiếm hay dưỡng chế ta hô bài mà ngay bay bê ngay bay bê cái nè mà ngay bay bê ngay bay bê hay cao bị bài miền mà nô thiệt đó nè chẳng dừng hô bà mà ngay bay bê chẳng score là ưng lộn cái là ưng lộn là ưng đọt bị chè lắng đọt bị chè ở nâng mà nụ thò mà đá hay đòi dừng chùm ngư nâng ọt ở tế phố ăn xin với group chẳng nôm ở đó chẳng score chỉ là lần nông chiêm ạ đó bị lần khăn khăn tư khăn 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 tư là ngày chiếc score bị bay buồn pram rồi nâng chập đàm score nâng tiền vô chiếc tực nâng tiền vô chiếc tực bị sạch đồng nâng cứ ta hô tực nâng đàm bay tục căn tùm rong nôm nâng lùm hô score cho mỗi tực nâng chẳng bà nẹ tự nôm phải nâng nôm chả nâng đòi xa chẳng nôm chả nâng đòi xa ấy đòi xa riêng cái bỏ mà nó chỉ thoa mà chết bây đây cầm hấp score về khăng quá nè và bây đây cầm hấp score về khăng nè bây nó cứ vừa chập đâm bớt vô chiết tức bị sạch đông bị sạch đây dương ở nè hãy cùng hô tam từ say chiếm từ căn từ lòng nôm nôm màu màu nôm sẽ score sẽ tức tự hay nôm nhật nè năng chấn á nè và chấn cứ đập ở toán năng ai háo thá cá cần chiết score khi nông chiếm năng đòi xá tới việc khoa ăn sơ lên nè lấy dân cái lịch mở ăn sơ lên năng chênh màu bị nào đối bàn bây giờ chẳng ở lâu mưa sẽ rèn muối chúng mua háo tha lủng bèn và sẽ rèn muối chúng mua háo tha lủng bèn ăn sủi lên cứ chia ọ mốn để trâu bàn bình chánh đói sẽ rèn chúng mua háo tha lủng bèn cái đấy và chẳng à lủng bèn những nẹt thưa cả nè nẹt thưa cả bình chánh ăn sủi lên lủng bèn đó ạ và chẳng mơ mới lủng bèn cho ọ mốn nó vừa mau bị na với nhà nó vừa mau bị cặp bè hay mau bị thay mày mau bị tân na tầm rong nô mày bị khu ba là bị tân na tân đấy nè ọ môn ăn xơ lên nó mau bị lồng bèn tê nè lồng bèn nhăng nẹt thơ cả bà phải tránh ăn xơ lên nâng hay ăn xơ lên nâng rốt tàu tám bà tàu chiêm tàu đầm bay nòm score cái đấy chẳng đập ở nơi toàn chẳng ăn xơ lên cứ chia ọ môn để trâu bàn bình tránh đôi sợi dây tiếng mua thá lồng bèn lồng bèn miền mục nghe sầm khăn pi giảng nè cái nhé mở mục nghe lồng bèn tới giờ ngày nắng ở chơi hơi chụp ba ba phụ ta con ở chụp ba hơi à nắng cứ dập ơi đọt sai một chành tê ba chúng cao tổ rô ta cả lấy na kì phụt kì po kì chết ta tha đầm bay vô lôi vô cả dương ngày dương ở vô lại chẳng ai bàn tha cả ở miền chấm này ni về กรุธนะสมัยสกปรีพองขาดบองลุยกะพองนะไอจุงกาลเนี่ยต่ออัดเมียนจำแนนั่งประโยชน์ปรับไอ้มันเชื่อได้ให้บรรลุจะเชื่อเชื่อเข้าไปได้อย่าอัดจำแนนั่งเชื่อเชื่อนายในขมิ้นซ้ำให้ขมิ้นต่ำนองขมิ้นใบบัวเชี่ยสายนานอ่ะมามาดูเยอะเว้นจังไอ้จังไอ้ขมิ้นไอ้แขวไปครูนเยอะนั่งได้ยินแนนเมียนจำแนดังbà chẳng sợi riêng lủng bèn ăn sủi lên cứ chia ọ mốn để trâu bàn bình chánh đôi sợi riêng muối mua háo tha lủng bèn cái đấy lủng bèn miền mộc nghe sầm khăn pì giảng thì muối cứ bình chánh enzyme đây là háo tha digestive enzyme nè bình chánh enzyme nè đầm bấy tâu rụm lấy à hà nâng mộc nghe lủng bèn thì muối mộc nghe lủng bèn thì pì nâng cứ tha việc bình chánh nhé ọ mốn ăn sủi lên nè đầm bay tôi lùm nâng chuyện score con ông chiêm cùng ơi lơ cười đấy chắc là insulin nâng dân hào tam và sao rắn đó thà insulin này bây giờ lấy bằng insulin vì mình sao chỉ khóc này tiếp bị chạy cái tiền nâng đó chắc là nâng lùm bay nhẹ phải tranh ta lùm bay nhẹ phải tranh cười đấy bây giờ dân thì tôi tiền đâu à ha một phay này ti cả lá mông còi máu bà cứ tha lùm bèn chập đam thua cặp với chênh ăn rồi lên nè đòi miền sensor tàu can cuộc báo bình chia ao ăn rồi lên thua cả nghe nhé bà bình chia ao lùm bèn thua cả nè nấu bèn để dân được tuột tiền về nấy chia một quan xoay một quan bỏ mình nó nhớ bà chẳng sờ rộp tới tha ọ môn ăn rồi lên nấy chia nè chia ọ môn để tàu ban phải chênh đói lùm bèn nghe nhé bà lấy dân mơ nè nếu không khôn robot mà nuôi dưỡng mà nâng thùng tàu về nâng cứ hao tha lồng pè nhá nâng sợi dây điện mùi nâng hao tha lồng pè nhá và nó tụt nút tật bỏ mát thong bỏ mát
chẳng hạn nó về miền cà bật tẹt khné à bà nó không sợi riêng cai bao dương to dương dồi về cho bà nó về bật tẹt khné tẹt cả lá khné bị muối tao muối muối tao muối về mình không bị cương mà xin đấy anh chẳng cà đọt sợi sọc của phía bên khác có men dương tao đọt sợi bắt đầu chậm tao chậm đợi năng đây bà cà đọt sợi nó cứ thay cái trâu đọt sợi nó rùm bà đọt sợi rùm đầm bay cà pia phong đầm bay chui chùm chèn nè chùm run ao sợi đen xin xin thưa cả bàn lò phòng với phố bị miếng cá bẹp phòn kia nè anh chẳng là lấy dân mơ mơ thật tự đọc sai được biệt mạch là lấy cái lấy mơ đi nè ăn xử lý lùng nâng chiếc score nông chìa mà lấy dân mơ nè có nhất nông rụp hiệp là bị chạy chun bong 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 bàn chế điệp cho bà nè dân khơi miền cặp bé hay lùng bế nâu cà rôi cặp bé nâng ạ dân khơi nhất khơi cặp bé đấy bà lùng bế nâu cà rôi cặp bé nâng ạ chúng ta cù rụp đầm bay bẩn yul nè bộ bề khá to mờ rụp bẩn yul hay bậc nhom dây nó cứ bề khá ọt yul này phần bờ dương phía dương yul nó gọi là ọ đây cặp bé từ tua ba là hà nè cặp bé nó dương mình hộp bài hộp tấu dương mình từ tua ba là hà chỉ sai khi nhom mờ mới miền cái lại pointer chốt ở đằng miền pointer chốt lò đập bay và đây này ok là mở mở trụ trụ á mở chụp show pre pointer và chia sẻ đi cu phòng bà bà ok là kiểu bà ni ni cặp bè cái đấy ni cặp bè này này kiểu cu thì nó có cần là ó đấy nó mới mới khởi như đấy họ nè thằng cái đầu nó lùm bè nhỉ bà cái cáo lùng bè nhỉ cái đấy bà chấn cặp bè nó viết thơ cả nó viết thơ ca cân là hà cái bài phục vụ chuyện bài chuyện cò à hà em xem xem tấu chia chuyện cò ấy rút một cắn là sai chia mẹ nè nè sai chia mẹ cái đấy và chắc là đi chia là sai chia mẹ bà ấy đòi bè chẳng tới cứ tha lùng bè nhé nè lùng bè nhưng mà tranh ăn rồi lìn tà màu và phải tranh angelin hay angelin nó còn norm score tranh pizza size chiếm một đợt phải tranh nông sạch đồng cái đấy chẳng cứ score ní về cân lớn đôi xa tại ấy cân lớn nông sạch chiếm đôi xa cặp bè ní nè cân là hà hà để dân hộp chồ tới nằng họ đỏ bên lùm bè ní norm chập đầm phải tranh angelin norm score nó tranh pizza size chiếm nó và từ căn đột biến sạch đóng dương miền cẩm lang anh nâng đầm na cả phần tay dương cao chìm ngư lực chiết score này đòi xa angelin với ọt group này à bò bài toán này và lùm pe như về bị tranh angelin với ọt group anh nâng ngay để chụp ảnh hà chào cái đấy chẳng bàn dương tàu đăng thả đội bàn lực là mình chẳng này lùm pe bị tranh enzyme thì mùi tí pí bị tranh hormone angelin nâng đầm bay tôi lùm nâng chiết score chẳng hay và việc pe pon là hướng angelin và ọt group ta hay mau với angelin ọt group chạy cho người lùm pe nhân ta và dân mới đầm nào đầm tôn bao vía nó mới đầm nào đầm tôn vậy đấy và lâu mới chết score không chiếm ạ chết score không chiếm chết tu tới cái ao thầm cho lọt nè cao sấp tôm rồi đọp anh đang chết score không chiếm ạ anh đang chết tu tới thoa mặt đà anh ấy cứ chỉ rút bằng hai nhóm pí cầm rắt score anh ấy cầm rắt score tiệp nè và dân hào hypoglycemia nè anh ấy cầm rắt score thoa mặt đà normal level nè hay anh ấy chết score phù nè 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 chết score phù nè nó có nông kháng sinh làm cái nè chúng ta rung vuông nè cái đấy dân hào ta hyperglycemia à mỗi hypoglycemia à mỗi hyperglycemia à hypoglycemia à nâng score tiếp đó hyperglycemia à nâng lưu chết score này đó lưu dư dư tương đông bài mày hay mù là hãy để lưu dân đắng ai mau pi lùm pê anh bà chênh ọt cục cái đấy bà hãy cái nông lùm pê nhưng mà mình ai tiết cái nông lùm pê nhưng mà mình cao sẽ cao về tiết à bà chẳng dân dù là chẳng ạ cái đấy chẳng score chia tu tớ dân đắng ấy mua thầm mà rồi đọc đọc pram ấy đắng mà rồi đọc mà rồi đọc pram ấy đắng hay tại chỗ có ba mà rồi một phi mà rồi xa mà rồi xa nó tớ rồi lớn rồi
nè lơ bà đá ấy ta lơ hơi ọt lọt sài tế nâng dìa tàu mục ạ tàu nôn phải em bình tìa ngày kào ạ ai tâm bất ạ chứng ngư lơ chết sko nê vì mên tâm mà lơ đấy vì dù hơi bà nè dương vì màn dồn ấy là dương màn dồn dương chê tàu nâu chăng tàu dù dù tòa là sko lăng bì bây rồi buôn pram rồi bàn chạp đâm bờ lực nếch ọt cầm lắng nhò bệ đốn nè đi đùa liền tới là nâng bàn tàu mới ó sko lăng bà ạ nè chẳng là nâng vì ô bà lại dù hơi OK, chẳng lấy chôn mà chúng nói tiệt. Và chẳng những đăng á, sở rộp mấy những đăng á thà chúng ngư lực chết score nó vừa mau pi rướng lùm bến vừa phải tránh ăn xử linh ọt cục. Hay ca phải tránh ăn xử linh ọt cục nâng nẹ na nẹ phải tránh cư lùm bến. Cái nẹ phải tránh, lấy dân chôn tập đó lùm ách ông pi mục nghĩa rồi bỏ lùm bến. Nè, chôn lùm ách tập đó mục nghĩa rồi bỏ lùm bến. Ăn xử linh cư chia ọt môn để trâu bàn bình tránh đói sở rây riêng muối mua hào tha lùm bến. Nè, lúc bấy miền một nghề sầm khăn pì dạng thì mỗi cứ bình chân ong dím đầm bay tàu rồng lề há thì pí cứ ọ môn nếu chúng mua hào thai ăn sẽ đến đầm bay tàu lùm đấng chuyện score của mọi lời và đang dựng đằng ấy một nghề lùm ắt bảo vía trong còn lực làng quỳnh trắng và dân cờ lê mơ lùm pèn dần là lấy chôn mà đòn vì hiện tàu lỡ sợi rây riêng lùm pèn và lấy rụp hiệp ní rụp hiệp bằng hai nhóm pì nâng lùm pèn sốt nè dân ăn gì nó không đòn luôn mà đối đến vậy tao vẫn lùm bến bởi dân vô lấy lùm bến nơi ta na và lùm bến về đâu cày cặp bè và đâu cày cặp bè miền riêng đôi snowball chẳng là lấy dân chôn đó vịt hiện tàu lỡ khăng nông lùm bến nằng lùm bến về miền cái hào tập cặp ping pi này cặp ping mối hào thà in the green nè in the green nè cái hào thà popo cặp ping insocrine hay nâng endocrine nè nâng cấp bình endocrine cái đấy và cấp bình exocrine là in endocrine cái đấy cấp bình exocrine ní cứ chia cấp bình đại huyết nè phải tránh bộ bộ enzyme rồng lề ha nè mà phải kháng nè phải kháng nè phải kháng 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 chuối nhỉ nè huyết phải tránh và enzyme tôi tam thong tức lùm pê nhân đâm bay tôi tụm rằng đố mà nó cứ sẽ tụm rằng đố mà chia sẻ đâm bay tôi phụ biên tôi và nâng bật chênh nè à thong với nó nè nè cặp pinh nâng ạ và cặp pinh exocrine nâng bật chênh tức lùm pê nhân như hao ta digestive enzyme nâng enzyme đâm bay tôi rùm lia hà nâng màu phụ biên nè phụ biên tôi vậy nè phụ biên tôi vậy cái đấy và nó cứ cặp pin exocrine hay môi tiết cặp pin môi tiết hao mua hao thật endocrine nè endocrine endocrine ấy cứ chia cặp pin môi đá nè đại vía miền tuần tí phải tránh bộ bộ ọ mốn ta mà được dạng sợ say chiêm mình men màu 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 thong thế nè cứ ta mà được dạng sợ say chiêm mà nó phải chun đã rách tao can chiêm đâu mà à cặp pin endocrine năng chẳng sầm khán nếu bị tẹt tôn cặp pin nó lại tự nôm ái bị tẹt tôn cặp pin năng ta mà đòn và đại cặp vùng ở lực là chẳng dân vô lòng pi mục nghe lòng pe sầm khán pi và dây pi cặp pin nên dây mình mục nghe sầm khán này cứ chọn dây thà chôn chùm nơi sầm khán rồi bỏ cặp pin đâu không lòng pe năng chẳng cặp pin ti muối cứ cặp pin exocrine và dân ta sẽ chia phải ra không ai thật exocrine chẳng tới và cặp pin exocrine cứ chia cặp pin từ tuôn kho trấu khang bình chánh on diếm đâm bấy tổ đồng lệ hà cặp pin ní bình chánh tức on diếm tam rồi dạ thong tức lùm bền nó hô cắt phổ biến nó hô chôn tàu phổ biến tối lê lom chìm mùi nâng tức vào mắt đâm bấy đồng lệ hà cặp pin nhân cái đấy cặp pin nhà exocrine đó đó và đại khi ông ban phần hai bị rút nè cặp pin gắn nè cặp pin mùi mùi đó nhưng chẳng cặp pin nâng tụt tuôn khó trâu khăn phải tránh bộ bộ hào thả ông dìm rùm lê à hà chẳng dạ hào thả digestive enzyme nế đâm bấy tôi rùm lê à hà nó không phổ biến tôi bố ca rùm lê à hà nâng dân thật đẳng ca rùm lê à hà nâng cứ về rùm lê chẳng tông hay cả lãnh phổ biến tôi nhưng chia cả lãnh rùm lê trong cầu nhưng chẳng ca rùm lê trong cầu ní vì miền ông dìm bị lùm pe nhé để phải tránh đòi exocrine function này một nghĩa là bỏ lùm pe exocrine đó ạ nè hãy nâng tức vào mặt để thầu hô tránh bị thong vào mặt máu một căn phổ biến tôi được này chẳng vào sọc một nghĩa đâm bay chui lùm lề hà tức vào mắt xem nhé lùm lề khăn
bà xem đẹp khăn để dân hộp chôn tàu nó với tàu rồng lê khăn ấy đòi bộ ông xin đi tàu rồng lê bấm bay nó xa ra kia là hà rồi bỏ dưỡng ở việc ăn ít nghi xuống không ca ở bộ viên tội những sâu vô xa ra chết chấm và chú được càng thờ cái đấy bà nó ngồi vô lên chẳng ạ cái đấy chẳng ní cư chia cờ bình muối dân hào phía xa và chạy cái tê thạ exocrine nắng chia cờ bình để bởi chân ông dìm nó hô chô tục nông thong nó tức vào mắt nằm bấy tục cán phổ biến tối khi nông ca rộng lệ hà cái đấy dân mơ rụp nè nè cái rụp nè bà chắc là nhà đi tu lùm bê nhà đi phổ biến tàu chạy cái nhé bà nó về miền run bọc vía giờ hạt run chẳng tới nếu về chành màu nè nè chành chành màu chẳng à cái đấy màu xăm chỉ muối nắng bà chỉ muối nắng à tức vào mắt bị lơ đi màu này cái đấy bà xong cái đấy tới hỏi mà rồi lấy hà được có nóng phổ biến tội thằng ai cái đấy bà nâng cư lùng bế nhạc thua cả đại bà sân ọt miên ông dìm rùm lê hà tế màn tà hà nâng rồi lê vậy ọt rồi lê tế hà dương nâng chẳng hỏi bà sân lùng bế như miên phanh hà ở tìa hô đó ở tìa hô thà lùng bế nâng rồi lê rứa có miên chùm ngư lùng bế nè bà sân là lùm bên nâng rồi liếc miên chùm ngư lùm bên để bác bố tọt đo cả lệnh cao xe ca rồi bọc cả pinh ếch dục kinh nâng ạ à nâng cứ bánh hà rùm lê hà nâng cạt lạng hơi chẳng là hà ọt rồi liếc vì đây là hà ọt rồi liếc đi hơi để cầm lăng sụp à hà bỏ dưỡng ọt bàn cực rõn tập cánh thả lắm đập bây trình châm riêng cài nụ tì kể nếu việc bác bố kinh chẳng ai bà dương thật đăng việc đánh to rương cái này là hốt anh đang cứ chấm đánh là lời mà rụp thùng nè cái đấy bà này rụp thùng mà bằng ri cho thùng mà cái đấy anh ấy phổ biến tàu nè nè phổ biến tàu vậy anh ấy nên chiếc xe chiếc thùng nó tức lồng bền nè hay thùng bằng mặt nó một chân bị lơ mất một chút sập cái này đằng này chẳng cứ chấm đánh tì mối để trong phần dưới chun bong bong ở bàn triệt thả cặp pin exocrine rồi bỏ lồng bền nắng có trao bàn bình chính nó xâm rạp từ tuôn khó trao không cao bình chính ông dìm tàu rộng lệ hà nâng nâng tuôn này tí anh sẽ kín nó bỏ lòng bền anh lấy chung nói tỷ bì cơ bình tỷ bì nó cứ cơ bình ông đồ kín nơi dạ hà thạ endocrine nơi dạ hà dẫn bây giờ anh lấy endocrine bà cơ bình ông đồ kín nè nó cứ từ tuôn khó trao bình chính ở môn xâm khăn sầm khánh nó từ căn sợ say chiêm tỏ nó bà này thà nó cứ việc sự đẹp bị tranh ọ môn nó ọ môn nó cứ bị tranh direct từ căn sợ say chiêm bằng ọt miền châu màu bổ viên tôi ấy kia đi ọt miền châu màu rồng lê hà thế à đi mình sự đẹp rồng lê hà đi sự đẹp nó từ chui lùm chui bị chọc chiết score từ chui cách cáp xem xem nhở bà chẳng lùm về những người miền mục nghe miền cặp pin pi bập hết chẳng cái hào cặp pin screen muối hay đang cặp pin endocrine muối ba sầm ép thua ca nó chia thoa mà chia bảo vệ và chân đạp tới nát ở vô là chậm nói năng cặp pin endocrine là bao lồng pe nó cứ thao về sầm ép bị tranh ọ môn nó đầm bay từ chui đọt sải pa nhà ha mục nghĩa bảo vệ đôi chia insulin ấy bị tranh nằm năng hơi nó bị tranh nào cặp pin endocrine năng ạ crom cao sẽ cá chmua islet of Lingerhand đây là islet nè islets chứ lầm nè islets nè à nó cho bạn không thà islets bảo of Lingerhand miễn tục cao sẽ cá buôn một phép khó khăn gì cái đấy bà dương mơ crom mà crom cao sẽ cá lủng pen nhà tuôn khó trâu bật chân ở mồm nó người miền crom với chmua thà islets of Lingerhand và islet of Lingerhand mình liên cái Lingerhand bà phải xả kề nắng dựng an tạm nắng crom cao sẽ ca rồi bỏ ong đồ green nữa sự mẹ từ tu kho trâu bị chèn ọ mồ nắng về miền buồn bập hết nè crom cao sẽ ca nắng chung một buồn miền buồn bập hết crom về tầng mũ cái hào islets of Lingerhand nè phần đầu pel nó không nắng về bay chạy cao sẽ ca buồn tiệt nè cao sẽ ca buồn nè là dừng cái lệ mưa ba rồi đâm bay vô bường từng nôm bãi em tôi vô là nắng á đăng là năng bật bàn bởi bởi ớt tế cứ bà bài chắc bạn thập xì dìm dùl tích cái đấy bà hãy dùl chìa ruộm bà dừng bàn ớt tế dừng bàn lục ớt tế dùl chìa ruộm này chắc bạn là kêu bị dùl
lùng ắt hay bắt tọa mô bì dôl chìa rùm làng huynh nè đâm bay ở bóng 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 bàn chìa rịp chẳng mình nâng bàn bà chìa ấy tha nô con nông cục bình I let off lên cả hèn nâng nè cư miền krong cao xe ca nâng buôn bà phết nè cao xe ca muối hào thạc alpha cell alpha cell ní vừa bà chênh ọ môn muối chmua tha glucagon glucagon nâng cư chìa ọ môn xâm rắp bà chỉ xây dựng cái bộ pointer anh tích bộ so rồi mà này bà nè chỉ ọ môn glucagon chỉ ọ môn chui lùm nâng score cùng ai score cho bê nè ọ môn nâng à nâng có xung khăn đây xe mẹ tức nôm ám cứ xung khăn à nâng alpha cell nâng nè chui nè bà chánh alpha cell nó không à krom islet of Langerhans nâng islet of Langerhans nâng nguyên nó không cơ bình endocrine năng ấy, cái đấy về đánh to to cái này chẳng hạn, và chẳng hạn nó cứ chui lùm nâng score của ao chọc bể, vua cao na score về chọc bể vua nè tự nôm em nó cứ ngày cái đầu chút bị chôm mấy cái, bị chôm score lăng lăng prup mong đòi chọc chọc hai to nhò đai nhò trường ta tập, cái đó đòi lăng lăng ngày nhò đai nhò trường ta tập đôi khi nè, cái đấy chẳng à chọc chọc bể chấm này à lăng lăng pì nè chẳng dừng miên là alpha cell nè alpha cell nè sự mẹ tiên thơ mít ôi regulate thơ mít cùng ôi về chọc pì cái nè à nâng tìm mũi cứ cao sự cả alpha cell nè rồi hạ ta a cell có bán alpha cell có bán họ tìm pì dừng miên beta cell nè beta cell nè tìm pì à beta cell nè sự mẹ bị chênh insulin nè nè dừng dễ insulin nè sự mẹ bị chênh insulin nâng chui cắt mình thôi chết score cùng ở cả tràn bể cái đấy ta mình giá cả đang chun score trên ấy dừng bị cho lùm ắt đó nè còn đây dừng gì sầm mánh dừng gì nghề sử dụng thang chuối nấu con cá và chọc chết score mà win nè cùng ở làng bể à mỗi tiền score ở làng mà win cùng ở chọc bể cái đấy anh chẳng cứ hormone từng pì đi về thua cá chủ mùi khné nếu về thua cá chủ mùi khné sầm rắp chuối sầm ruồi riêng cay nó cùng ở chọc score bể đo insulin cùng ở làng bể cái đấy vì miễn phụ hormone tăng pì năng hay hormone tăng pì năng việc phải tránh đòi cao sẽ ca một sinh sinh cái hào thạc alpha cell hay năng beta cell à năng dễ bị rương hormone đang bị chui bị cho sẽ score hay hormone năng phải tránh đòi cao sẽ ca tăng pì năng cao sẽ ca tăng pì năng việc sự thật nó không cầm cao sẽ ca mua hào thạc islet là islets of Langerhans năng ảnh cái đấy tí bấy miền delta cell delta cell ní viên bởi chênh hormone mùi tiết nếu chú mùa hào thà somatostatin nế somatostatin ní cứ chí hormone mùi xâm rạp chúi xâm rốt không ca lụt lò nế bình đường riêng cái năng thơm mấy ôi xảy riêng vì lụt lò lò nè năng cứ delta cell năng ai nhạc thơ ca mùi tiết cái hào P cell rồi có F cell nâng bởi chênh bộ bộ ông dì mùi tiết hào thà polypeptide nè polypeptide ní cứ chỉ ọ môn chui xùm rúa đòn mục nghĩa là bọc protein nhìn đấy nâng về tí bay tí buồn ní cứ về thuê ca xênh đạch đà lại mình tẹt tôn tàu nâng rừng score rừng ấy đi còn à bì lớn nếu mà tẹt tôn rừng score nế còn tế à buồn ní cứ sự thật nó không trồng cống nế cao sẽ ca islet of Langerhans islet of Langerhans nó cứ sự thật nó không này cái bình endocrine năng ảnh nè đó bây là tẹt tôn tàu năng cái bình exocrine nó năng về sự thật nó không rương không ca rồi lê hà tàu bình chẳng lùm bế cứ miễn cái bình pi năng đại thư ca ôi bộ quan riêng ca dân đà bàn trầm trầu nè chẳng dân cái lệ mưa vô là chẳng bọn bọn chọn vô là bị rương tức nôm em ở ba năng cứ cái lệ năng ai ba cái lệ năng ai nè chẳng đập ở toàn đó dân cái lệch mơ cái này cái lệch mơ này ní tu lùm bê chẳng ạ chẳng tu lùm bê nhá ní spleen này dân hạ ta tớt chẳng và đồ pointer với bộ bò bếp xế chia sẻ và ní dân hạ ta tớt chẳng spleen nế và hay ní ba lùm bê nhá càng ní cái tui lùm bê nè hay cao sơ ca nó nè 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 ní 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 cứ chia ca bình vô là bị cao sơ ca nè
bà cộng cầu sẽ ca nó miền alpha cell miền beta cell miền delta cell miền f cell rồi p cell cái đấy và ai đi phổ biến tôi nè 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 phổ biến tôi nè nè đây nó chuột lồng về nha phổ biến tôi nó phải to bị cái bè màu nè to bị cái bè màu đầm bấy nè chuột bị lơ máu nè hay nít thong vào mắt sẽ mép và cứ bị tránh tật vào mắt màu màu nắng màu căn phổ biến tôi lồng lè há hay nít cứ chia nè thong lồng vén đầm bay bị chênh tức lồng vén để hào ta ăn dìm nắng đầm bay mò rồng lìa hai chục mũi kia chôm nay ai bộ bộ cặp pin ní cặp pin nhà ăn đồ green ní cặp pin ăn đồ green về chưa cặp pin muối đây ọt miền tẹt tôn tàu nâng màu cặp pin nhé thong tức vào mặt ít thế à nâng về miền tu này tí bị chênh direct tập can sai chiêm vào đầu chẳng được sai chiêm vẫn đang ấy ruột bị tẹt kia pin là cái nông luôn đang ấy nó đầm bay tàu chui score chui ấy lướn lướn nọ cái đấy chẳng là nâng dân thầu dồn bây giờ chúng nói cho bạn chẳng nè bà chẳng bọn bọn ôn ôn bàn dồn lấy sở rộp ní chung ngư từng nôn phải mà lâu sở rộp một quên chẳng dân dồn lấy nè bà dồn bì lùm bên dồn bì cực pinh exocrine dồn bì cực pinh endocrine nè hay không cực pinh endocrine nâng cứ xung khăn là cái này nâng rừng từng nôn phải về nào cái này nâng ai bà chung ngư từng nôn phải cả lãng đời xa krom cao sẽ cả alpha hay nâng beta chốt sau mình ai chui sum rule ôi à chết rồi hết sao không ai sẽ có chui sum rule tập đã chul sum rule cái tính chết rồi cái hơi đúng không mà khó và bộ bong bong bộ bốn giờ tập mới bộ nhóm chúng ta pro này và mình ai chui sum rule nâng lùm nâng chết score bàn trầm trâu nó mà score càng lớn nó mình tách mà đom tách đón mình đăng luôn rồi hốt đòn thuần thục chúng sở rộp mà vinh ở vô lại cho bà sở rộp mà vinh thà tức nôn phải em nâng ạ rư có thà lơ chết sko nâng ạ chết rãi ở khiêm chôn pointer lần vinh và lơ chết sko nâng cứ máu nè về crom cao sư cá nè nè crom cao sư cá alpha nâng crom cao sư cá beta cell nè à cao sư cá tàng pi nâng về chọc sau ý hoặc cao sẽ cá dân thật đăng nó thật đăng thật cao sẽ cá về miền chỉ vật men cao sẽ cá thì mũi với ót chỉ vật đấy nó về miền chỉ vật thằng ó đấy thật vô là nó ngồi cho bà anh chẳng tầm miền chỉ vật hơi xua thao về che hư đấy về che sau đấy về che sập đấy mới lấy sầm nô xua tầm miền chỉ vật hơi xua thao về về chẳng ót đấy tầm miền chỉ vật hơi vì chết sau hơi vì chết chư hơi vì chết slap hơi vì chết khăng hơi cái đấy vì chết cao vì chết slap tầm miên chỉ vật và bỏ ọt chỉ vật đó vì mình chết cao chết slap đấy à chẳng cao sẽ ca beta cell nữa hay đang là cao sẽ ca alpha cell nữa à để miên tu này thì bị chênh hormone glucagon hay đang miên tu này thì bị chênh insulin nữa à nâng việc sau vậy việc sau đó về việc sau về ớt bị chênh insulin nâng bị chênh hormone glucagon nâng ban trầm trầu tê nếu về để việc ớt bị chênh ban trầm trầu nâng hơi để thua ao lùm nâng score ớt ban cục cọn nè nâng à chẳng bong bong ôn thử vô là vô là nâng đặc dụng vô là mấy nhá nè vô về lượng alpha cell vô về lượng beta cell mấy nhá à chẳng à cell on nâng à cao sắc on nâng miễn chỉ vật đó nè ai men ta cell nâng tế cell mà tua khuôn riêng cài bỏ dân tầng mù ní xìa bằng đông cao xì cả ta lục dây bằng bằng bồn bồn bình mật dân đây alo ở bông chọp lai thọt chùm ngư nâng nâng bạn bông chọp chúng sẽ rub rùa máu trong bệnh chạy chun bong bong bồn ở bàn vô là chúng ta mà nuôi dương á dương thở vô là riêng cay là bao dương ní cứ chịu bệnh đông là bao cao gì cả chúng cao gì cả miên rub liên cao gì cả rùm tiền cao gì cả beta cell hay là cao gì cả alpha cell làm phong đấy nè đấy cao gì cả nó nguyên miên ca plasma đô ở dụng ca bảo vệ vi miên ca sỏi vi miên ca khả năng nè cao sức ca dương nâng ảnh
hay xua tha chốt bờ bờ miền chỉ vứt miền khăng miền sau miền chư miền chia chẳng sầm nô xua bờ to tiệt thả à nâng tàu ca hà đấy ý cho dân hộp rò ngày nâng dân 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 bàn ấy kế dân hộp rò ngày nâng ạ dân hộp rò ngày mình bàn xa để chết bẩm bón vitamin protein ra hay vitamin protein ra nâng về tàu thứ ấy nó còn không luôn gì viêm tàu chăm mà on nâng cái đấy vì tao nhìn chăm mà cao sẽ ca rob liên cao nó còn khôn nữa nó còn khôn dương ạ chân dương nâng bờ bền dây đòi đòi nghe đặc tiệt priệp ở vô tiệt mà nu dương nâng pưng tổ lơ mà nu không khôn nâng ạ rob liên nét nó còn khôn nâng ạ nâng dương dây nghe bờ vô priệp thiệp ở bóng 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 bàn vô dương nâng dương pưng tổ lơ kê sọc sạc rùa nâu rò ngáy, sốc của phiếp là o rò ngáy, bưng tờ lơ xe rộp liên cao, nó xe lắng đôi chân mà nụ chân. Phụ kê miên chỉ vứt đây. Chân kê thở ca ha đây, kê thở ca xa để chết bòm bòn đây, hay ca từ tuôn tiên sắp ngay, nè, mà ngay bị bay bê lắng bòm non rồi bò hướng. Nè, cứ tình châm mà cao xe ca thằng o năng ta. Cao xe ca đầy, cao xe ca chương, cao xe ca khua các bạn, cao xe ca lùng bên, cao xe ca cặp bè của viên, cao xe ca mà tôi khuôn năng ấy, tình châm mà năng ta. Hay dương rít thùm thoát, nó tăng bị tôi cho nó hốt mà đó, ba này dụ bà năng, nó cứ bưng tờ lưu cao xe ca, nó mình nó bưng nẹ nạp xe. Đấy, dương bưng tờ lưu cao xe ca, để ôi dương sốc của phiếp là o, dương chư, dương chia năng. À nó dương thờ dô loài xì chùm bà năng dương ọt năng thầy dương từng châm nẹ nà phóng, từ tuôn tiền sọc ngay, nó ọt năng thầy luôn anh châm nẹ nà. Nên chấm cao sơ ca thằng ổn năng ạ. Chấm bạc nhóm trong sân quật ngôn nội bong bong bồn bồn dô thả dương trâu chua chua cao sơ ca. Hay bình dây bà rương tức nôn bà em nít đạch khát thằng chua chua alpha cell hay nâng beta cell năng ạ. Hay dương ọt bàn chua chua phá năng. Dương dương mơ mơ dương miền bàn để chua chua lại nè mà ngay năng. Hay chấm thường mách bàn là cao sơ ca năng về khăn cả. Thường mách bàn cao sơ ca bằng pinh mục nghe bà chênh hormone glucagon bà chênh hormone angiolin. Hay bà chênh nè, nè cao sơ ca nè, hormone xinh xinh thiết nè. Thường mách bàn về bà chênh, nè bà dương ọt chục chùa về phá năng, ọt châm về phá năng. Thế đấy, mặt bàn đó là hà tạo về phá năng. Thế đấy. À nó ngại đại dương thử vô là chú bà hẳn bì rương, rương tẹt tôn năng, rương score năng. Vì miên ca bà tẹt cả là khả nền dân nè. Nhưng chẳng sở rộp rùa màu thay chừng ngư từng nôn phá em nó cắt lãng đời xa krom cao sẽ cả alpha, krom cao sẽ cả beta cell chọc sáu mình ai chui xùm rùa nâng lùm đánh chiếc score trầm trâu bản tê. Nó mà score lăng khá bùa, cần lăng mình tích mà đón tích đó mình đăng luôn, rồi hốt đó nguồn ngộ. Ok nế, cao sẽ cả nâng việc sáu mà đón tích, nhưng chẳng hãy bằng chồng chìm biếp chung thả. À chừng ngư lưu chiếc score nâng mên tùm cao tê, cao dù hơi. Bà cầu sự ca nó vượt sau dù ấy. Tại dương miền bàn đăng khuôn này ná. Dương ọt bàn đăng khuôn thì. Đó bây dương ọt bàn đăng khuôn dương ọt tục ấy to là score là ngay ngôn ngô rồi. Score này bay nó cũng dài chiếm tự. Nè chẳng ạ cái nế. Score cho ra ơn chẳng tự ăn xử linh với ọt group. Nè ăn xử linh ọt group. À glucagon nó của ọt group. Cái nế. Đấy đó chẳng nó mà score chơi nhận ổ, score không được sai chiếm nế. Nên chẳng bong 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 vô là lâu xua bị lương cả đọc sài. Đọc sài, khi nhóm vô là thả ớt lùm bạ tê. Hay mù là hết để khi nhóm vô là thả ớt lùm bạ. Đói xa ấy. Đói xa tại dân vô lùi, bà sân vô lùi hơi tự đau để trọng đọc sài chênh bạc hết. Tại mau bị dân ớt vô lùi ấy, mau bị dân ớt chết đăng lùi ấy. Nè, hãy ọt chết đăng ọt dối màu vì ọt sạp ọt riêng nông hành. Nè. Mà, lâu tùm nọ sài bẹp nè. Tùm nọ sài, xa mẹp chứng ngư lưu chết score rưu tương nông phá em, tìm mũi trâu prao thân nằm ạ. Nằm bệnh nóng ọt chào tì, hay giảm mưu bình dối tàm mách bàn trâu prao thân nằm. Họ tìm bí trâu prao bình lưu tập hòa thò mà chết đâm bây bông bòn cao xa ca. Kế nế. Hay mách bàn trâu prao bình lưu tập hòa thò mà chết đâm bây bông bòn cao xa ca. Bà chẳng cứ tìm mối đọc sáy tàu bà thảm bệt. Tìm bí đọc sáy tàu bà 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 lật phòng. Ốt cháu mùi nà thế. Rồi ngay kì bà ta thảm bệt kì cháu là khẳng kào mà đạ. Hay mù là hết bà kì cháu là khẳng kào. Đói xa thì kì ọt dùl nàng ấy. Ốt dùl bì rước côl này bà nhà. Hay mà nè sọc ngay mình tàu bà đọc sáy rước côl này bà nhà. Nhưng bà vì thi xa đọc sáy tâm bà rục sẽ nhà nàng. Nên đấy. Obama thả lên trẻ, bây giờ bọn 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 bọn
nè mình nuôi pi nè chlu khné tuy hó nè họ dương nó chê mình nuôi đại miên ở thị pol không cao bạc cạp hay dương miên tàu ban đo sợi rước cô này pành hà nó dương bạc cạp này công chlu khné chlu khné chập ấy từng pi từng ấy này tuy hó nè nó quay ấy từng pi từng ấy này tuy hó chấm pi nè nó khá chục từ nè đo pel o ca sầm lốt ca cầm riêng cầm hái ca prơm nát không cao bạc cạp cả làng tiệt chlu tiệt bị phụ cá lúc nia rồi viếng bốc cột pi nè nắng dương ở đằng tham mưu là hại ai phong mình đang tha dạng nào phong chẳng dương pra ở tỉ pol bò dương không cao bạc cạp ở tỉ ở cồn pi nè lúc nia dương ở phục mà đài thì hó nè chẳng thò mà đa phục mà đái miền ở tỉ pol cái lời cồn chẳng cồn bị lúc nia pi nè thì hó chẳng dương bạc cạp mà nói lúc nia dương cũng riêng dương cũng cạp dương ấy chẳng từ ai cốn có chụp chlu bần đó ngày cáo chlu tiệt ai à rước cô này pành ha đây về bạc co chấm lúa cá từ chỉ chấm lúa giờ ngọt bàn đằng thà mù lại đấy chúng cá là bong pha ôn rồi thì hó nè nè rước quả ôn mơ nghe bong rước co giằng na giằng na giờ ngọt đằng phỏng ai chẳng dương che tè dương che tè bạc cạp của mọi giờ chlu đòi mù lại bạn nhà dân ở bàn từ từ sắc xa bị rực cô này bà co chụp đồ phỏng này anh nâng nhom bình vô ở bìa thiệp chẳng đôi khné chẳng này đấy tại tôn từ nô phái dân miền bàn kết cù bị rừng từ rừng mù là hai này ca bà co này ở phỏng này dân dân prapra năm đầm bay từ bà cạp này này đấy anh nâng tiêu ho dân đầm bay ở vô này anh chẳng năm dân từ prapra năm về miền tràn bờ phê về miền bờ bộ glucofa đây chỉ generic name bảo vệ nè phục vụ metformin đi mà đang cứ chui bị cho chết score ấy phục vụ này glibon clamid nè bị cho chết score ấy về miền tháng năm cái bệnh lịch khâu khóc nè và này tháng năm này cứ rụp bộ môn bị cho nè tiết glibon clamid phong bột chỉ mùi năng metformin phong này đấy và ai tháng năm ở nước người tây thời mạch tháng năm ở nước người miền tây chu chu lùm pe nhé mình tự chui chui cao sẽ cá thế về tao chui lủng nhiều ao lủng bể nước phải tránh ăn rồi lính căn tại khăng mà tháng năm ăn nước người tao thường chẳng mà tháng năm đôi chia bộ metformin về tao chui riêng cái nè đầm bay sroop vô chết nè chết score bàn tràn về tới chui sạch đông chui ấy sụp vô chết scoi bàn cho đang đâu bộ glibon clamid về tới chui mục nghe lủng pen tới chui lủng pen nó ở rún về tranh ăn rồi lên bàn cho đang về tới thua cái ca nghe riêng riêng luôn chẳng bọn tay cái ca tặng oh nu mình men chỉ cái ca nông ca chui chui tê nè men chỉ chỉnh trăm tê nè và cái ca tặng oh nó cứ chỉ cái ca mình men chỉnh trăm tê sao phải đoạn à mũi chỉnh chậm à mũi về tới thua cả nè rụm nhôi nè chùm run và khom à lỡ à mũi khom mọi lồng bén và chân ăn xà lin nè mà lồng bén về tới bị chân ăn xà lin bàn và man bàn thì họ tập bàn hạ sập này chẳng về là dân phát tới bộ bộ glibon clamid ấy chả đam lạ nắng về tới thua chẳng ná ao à cầu sơ ca lồng bén prăng và chân bà ấy dân sao mai mới à câu sự ca việc của vùng sau thì sẹp ấy tàu răng và tránh về một cái đằng sau về một copy mà tô dân à cha ấy thì tôi tới gõ đục mà nè à lâu sau đặt bay nè bị cái rồi ấy mà xin với cha tàu á giờ răng ấy răng yu yu tu phừng nè mà xin nó thì hó đấy à nó đôi khi này chăng nhưng chăng ao sốt ní cứ dân chăm bạch prà ấy mình tham mình prà thế đại khát tàu prà vì vua ao sốt ní việc bật sơn được phiền việc bẩn toàn nếu bật sơn phiền việc bẩn toàn để kịp lật máu bài bị chia sạc mình khó gì còn tái vía mình men chỉ lẽ cả nã chuột chuột này sao bài toàn vía men chỉ lẽ cả nã chỉnh chăm nè chuột chuột chỉnh chăm ao bù cải nè vía men đi vua ao sốt người đấy còn ấy xuôi chăm bạch prà miền đất lá trẻ yol đọc về yol tử tam bất ăn yol bây giờ dễ thay yol chẳng nét lá đọc prà một prà phụ phải lật phật thọ mà chia đây chẳng cái bỏ tham chào tiền thì thảo trong bài tập prà tham tới ấy bờ prà phải lật phật hơi đấy nè khâu hai coi ăn yol thế năng cùng thay yol mình yol đấy mình che đấy cái prà anh ấy xem xét sự guru mình toàn đấy cùng cùng lấy chứ
Mẹ không nay bẩn toàn cái prà chẳng sao phải toàn chẳng cái thứ prà ấy bây giờ cháu lo sốt cứ cố thân đôi chi cái lon mau du hơi nó nẹt là tôi prà thân nằm khăm ai tôi prà say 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 hà bẩn pon hà say say cái này nó ở chụp prà thân nằm bẹt khó sờ bạc có bốc lang bằng bịch bịa chỉnh chấm công chưa lo cho làm thành chấm pleem thùng pleem ở đấy thọt pleem ở đấy này chẳng lưu tra tại một nghìn lồng bèn đá ở bàn dương ai thắp mạch ở sọt này bàn nè anh chẳng vậy chẳng nè ấy chẳng nè khác ăn dừa đào bì ăn dừa mạch ở sọt nè sẽ bàn lang có bốc chụp này quạ này đôi sa thằng lồng bèn đang tiệt có miệng này anh chẳng nằm bèn đang tàu prà hơi mình ao chào tê bọn đấy sầm núa su thả cho bà prà nằm bèn hay cục còn đấy ăn cướp tê hay đấy bà cướp cho với miền bàn từng chầm một nghìn lồng bèn như này bàn chầm cao ska beta cell đấy ban chỉ chăm cao ska alpha cell đấy, ban chỉ chăm mục nghiêng lồng pen, chăm cao ska lồng pen xin xin tiền đấy, ót phấn năng, viên man ban chăm này nè, cái đấy, bộ tham viên men chăm này chăm toa tay à ha, bộ cao ska dướng về thở cả ha đó, đầm bình chăm với viên men đôi dương ngọ ngay vậy rồi nghe số dương men tôi lên tham chụp nốt bài nè ót phấn năng, thôi bắt đầu dừng vậy thật năm khác ai lấy tọt hiệu bài anh đang mệt năm mới công vô cho lắm bộ bộ hà thế đôi khi lấy năm tập than bị chặn này chẳng thì hó nữa anh đang năm mà hà đã mệt năm kỳ mi gì nào thì anh đang ở vô là chẳng còn lại phải xa giấy về khác về mình chậm tua nghe đấy đôi thả hàm pon ấy dừng vậy phải xa hàm pon anh đang năm một pon năm thò mà chia đấy anh nè là lưu dô hàm bót miễn bà ở tiên anh nó mau bị bình dô cho bà chẳng ai chẳng sở rộp rùm lần vĩnh thả thân nằm bếp rau bà họ chùm nói tí bí cứ chia chùm nói xong khăn đánh khát cứ tàu dô là cho bà xử mẹp nè lưu chết score nâng tình ủng bà em nâng rau bà bà lật đập hóa thò mà chết thì chẳng mạch nế đầm bây bòm bón cao giả cả mù là hết ấy rau bà hà bòm bón xâm rắp nè chúng người từng đồn bài này dân đăng ấy bà dân ọt bà hà bông bòn tế dân thật đăng thà lùm bên cư chìa cao sẽ cả nè lùm bên tăng mù nữa vì chưa bận đông cao sẽ cả sọt sạt hãy mình mên ta lùm bên nâng tế riêng cài là bà dân tăng mù đuổi bàn lược là hình chẳng ạ chưa bận đông cao sẽ cả chẳng cao sẽ cả thở mày cao sẽ cả vì thở hình chấm mà vì thở hình chấm đuổi bàn lược là hình chẳng ấy bà dân mình hình chấm cao sẽ cả hình chấm ấy là đi nè bà dương mình thì chăm cao sang chăm ấy hay giờ lọp lần quanh thả dương hộp à hà rò ngay nè mà ngay pi bay pê lẹ dương mình ban vitamin protein rai nè pi à hà là bao dương hay à vitamin protein rai nó về tới thứ ấy vì mình từ chăm mà cao sang dương tiền hộp sắp tri liền nưng mày đấy chăng dương thật đăng thà lồng pê nó cứ chưa cao sang cả chăng cao sang cả vitamin beta cell vitamin alpha cell nên chúng mua cao sơ ca để nẹp bài kẻ rô khởi máu miền tù này tì ta chui lùm nâng score đấng ai à cao sơ ca ở nâng việc phải tranh ọ môn nè ăn rồi linh nâng hay nâng glu khá gó nâng ai bán cực quán lãng vinh đôi nẹ chia anh chăng nẹ chia kẻ miền ăn rồi linh cực quán nè nẹ kẻ miền glu khá gó nâng cực quán hay đồng miền ọ môn xanh xanh chết cực quán nâng xử mẹp nẹ chia ba hay bà dương mình chăm về việc can đặc sau tới hay chia tu tới nè đại ca chủng ngư tầng nôm ai mới được gọi là score đấy à cao sẽ ca tầng o nâng bậc sau nâng bị pê nam mau thế sau buồn phạm chín năm mà hơi tầm om tại dương lực score nè nè pê đại việc bị chênh insulin ở group pê nó score lang ple cái nhé score lang đòi sát qua insulin hay qua insulin đòi sao lùm pê thừa ca mặt bàn trầm trầu nè nè cái nhé dương mới rút bản đăng à bây giờ không rút đăng à đâu sao lùm pen thua cả ban trầm trầu hay lùm pen nâng nó không lùm pen nhưng vì miền cầm cao sĩ cá chúa thà islets of Langerhans islet of Langerhans nâng nó không cầm cao sĩ cá vì miền cao sĩ cá pi cứ cao sĩ cá alpha nâng cao sĩ cá beta cell chuyển nét từ tua khẩu trầu nó không cá chui lùm nâng chết score tam là giá cao trên hormone glucagon nâng phong hay nâng hormone insulin nâng phong cái này ai dân mơ mơ dân mình chăm về được mạch nè sầm nua xua thầm mạch ban mình chăm về bây dân ăn chăm về dân thường mạch ban việc khăn lần vĩnh nghe đấy hay sầm nua xua thà cho à dân hộp bài rồi ngay dân mình chăm ấy năng dân hộp bài hộp sầm lo rồi ngay bình bùa nó mình chăm ấy anh chăm đây ta còn ta ở vây để việc trâu cá
vì mình men bu ở nâng thế rứ có miền đây miền tách Obama ra đầm râu ca mà rồi chị hó nó đầm râu ca mà rồi hay dân ban ao về ta xàm sập hiệp rồi vậy nâng nâng xa là chết vitamin protein rái nế hay chia sẻ xa là chết vitamin protein rái nâng việc trâu tay pi rút cái chết bày tòn việc trâu tay pi trâu tay ban pi rút cái chết bày tòn hay dân mơ miền rút cái chết bày tòn vì nào mà anh đang bảo vệ nhạy về đường xa là chết bom pon để lùm pen trâu cá để chui ở mục nghe lùm pen trâu cá nên anh đang cứ cho hơn to thiết tại khi mình thưa cao về nhạy to thiết đấy cũng ở bên ngay nè bộ bây giờ lấy bây giờ tại sầm khăn bom pot nè ở giờ âm pi mu là hết bất bất cắt để bằng có pành há ở lực chết score nè chẳng sợ rộp rùm đâu đối ban lực lang chẳng tha cứ mau pi cao sica beta cell nâng cao sica glucagon prom tiếng cao sự cáp xin xin tiết khăn ông cài tầng mũ lưng thư ca mình bàn trầm trầu đôi chân này đầm bây đọc sái miền tay vị thi môi cốt đầy dương trầu thớ cứ trầu bầm bòn bà trầu bầm bòn hay bầm bòn nâng nè vì miền bà lật phó chả ná bàn tay bà lật phó lúc trầu tầm miền xa là chết group lẹ khăn nè group lẹ khăn nè ai cầm hôn đi mì xí dương bàn chạy chạy bà lật phó spirulina mạc ca nâng ảnh group lẹ khăn ơi xa để chết bầm bòn bỏ viết cho là nát nó không nâng nè miền tăng pi bộ bộ chromium chia bộ phết rải bộ bộ selenium bộ bộ manganese nè hay cho là to tiết để chui một nghìn lùm pê nhưng ạ cho là nè châm cao sạc bê ta xe là bỏ lùm pê nhưng ạ cho là nè bằng là khi ông mình bỏ xa ở quên ngay về rướng nè xa để chết bầm bòn này bà xe là bòn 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 chẳng đắng chơi chôn mơ nó không YouTube nó khơi nhảy quay được mua spirulina maca nó không bị vô lùm ắt dương prapras spirulina maca chỉ tự đào thống chỉ cố đào thống bẩm non để dương pra nó cứ đầm bay tàu chỉnh trăm cầu sự cả nó ao việc lăng lần vinh bẩm non là bao dương chẳng ạ ba ban ban chỉ cả đo sai mũi khnông cá cay lùm pe nó ao bọc cay mà đong tích mà đong tích đong tích tp dương pra tự chlorophyll đầm bay chui sum rule nè sari đem xem xét chỉ bị xét tầm rằng nôm còn ao việc hồi toàn phụ ai chỉ ngư nâng đang sạp ai viên nó khôi tầm rằng nôm tí bay dân pra pra ester c vitamin c và ester c nó chờ vitamin c bị xe mà đôi vitamin c dân thoa mà ra đi chuối nó không cá tốt tôi riêng cái còn ai về từ tuôn ca rồi liệt lươn của chúng người từng nôm phải em về bị xôm ca rồi liệt môi tiết ai chỉ xịt dân pra bu ai chỉ xịt đầm bay bùng rưng sầm mặt phía riêng cái lớp cùng bu và quan cà pia hỏi của quan cà pia khẳng môi tiết là có lấy xe phát phá đầm bệnh bác lời chiếm là ai lùm hồ chiếm mình một xe mà vừa nẹ từng nôn bà em bà chôm nâng khôi bà con chiếm nè chân bằng dân tao bạc ca bà chung khả nền ý khả nông bòm nón đọc sài chung chênh rồi sẽ rời riêng cài đại viên mình bọc ở đây nếu bây giờ dân cao chung người từng nôn bà em dù chân nằm đi còn tới tự đau khăn chiếm kế cứ khả nông ca bòm bòn cao sẽ ca bê ta xế có đôi chia bầm pon cao sạc alpha cell nâng cao sạc same same tiết khung điện cai từng mũ nâng trâu prapras spirulina maca nâng hơi nè đại khát trâu prà hơi bơm mình prà thế cứ thao vivo ai nâng lùm pe nhưng che thật sâu từ dừng vậy thao lùm pe sâu cứ cao sạc nâng sâu vậy bắn nó xua thà cho bơm dừng prà hơi dừng trâu lọ sợi ót trâu thế mà thâu om thâu chủ môi khné được nhầm lợn chẳng thâu sốt vì miền tu này tí đọt sải plem plem pành hà plem plem anh ấy chân chấm à bịa thai chân chấm men chấm mà ngày pi ngày mà khai pi khai đấy nè cầm vô chỉ làm thành chấm mà ngày pi ngày mà khai pi khai hay xe bạch thùng thọt xe bạch cài lằng vĩnh ọt đấy đồ dừng chấm côn chấm trao chẳng hả nè mà dừng chấm giang tích có chỗ bầm môi bầm khai bầm bầm bay khai mà chăn năm pi chăn năm ấy đấy đầm bay ơi múc nghe lùm bay nhưng thứ ca là ó dân thần chăm nghe bà mình chăm nghe thế nè tại bà ta tạm lạc tập hiệp bà dân hỏi nó ở bàn bay khai đây mà ở bàn bay khai rồi có ai dù chỉ năng ấy dân mơ mơ cái chọc thông miền ở bà mán ở bà mán ấy tạm bất bà nên chồng phải dồn chùn chẳng hả bà chân bọn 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 dồn hỏi tệ tôn tên nâng ca lùm ất bì rương tức nôn bà em nâng hay sở rộp rùm thà cô đau đại dương trâu đọc sài bẹp bòn nâng chùm ngư lợi chết score nâng tự nôn bà em ní cứ thật cô đau bỏ dương thống cứ cô đau chỉnh châm hay mù là hết đời chỉnh châm nâng đôi xa lùm pê nâng việc xáu cao sạc bê ta xếp nâng cao sạc alpha xếp prom tiền cao sạc
xem tiết delta cell rưu có cao sức cả p cell f cell ấy năng nè lùng bên thằng mù năng việc sau ý. Nè cao nào việc sau ý, hay dân thật cả chấm ấy bởi bố ọt mình ấy kéo bình chấm tê hay chấm dân vô à ha chấm bởi lên tập hòa bánh mình năng ạ à. Vì mình chỉ tháng năm ấy vì chỉ à ha đầm bây tầng chấm năng bố bởi dân vô tháng năm xin kì mi tầng chấm việc khám yên tê bà việc tầm rùi tê nè việc mình đã ha tê nè bà chẳng chẳng bát có xung bình dô bình năng hay bình dô lý cư lùm ách khăn nè rì ạ phía đó tông mà mau ngay đó cư dù nà bà chẳng bóng bóng ôn ôn chư chạy thả bàn dô hơi bà thầy trâu ca đọc sài rư có chung ngol tà nà bà thaym rương rau rộ bọc tực nôm bà em lưu chết sko ấy nâng cư thành chơi tầm nẹ tầm nó mà lấy tu sắp khăn ông năng miền hay cùng lịch chùm nẹ đăng được nông YouTube nè xong khăn nà chùm nẹ đăng bỏ ớt chùm nét đăng hơi dạp hơi chẳng ngư tương đồ bà em đi ai phía chẳng khi ông xứng kết khơi cứ thăm sâu miền tê tạch tụt nà nẹ để dùa năng ná chẳng chui share to to khá nè bà xông ọ cuốn xông chùm rếp chụp khá nè nư bà thiên bọt kào tiệt bà